aluna laho lehenonna tu kakakna. Asa arirang ma di bintang, tonggo ma di toru. Asi ma roha ni Debata. Mulai on sampe sahat tu na mangihut ari na mangihut. Tondimu na so jadi sirang, badanmu tetap ma tutu. Asa jumadi 17, jumadi 18. Pasupasu nami do angka tangiang nami saluhutna, ingkon denggan ma i antong ampungmuna martonga ni bere. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tutu. Nunga sahat be angka na uli, angka na denggan i, pasahat hami angka hulahula. Asi ma roha ni Debata, sahat ma hamu mangolu jala saut tu panggabean. Emma tutu. Amang pande nami, baen hamu ma na hombar tusi, asa dipasahat hami ulos sitorus. sian saringkang ni solat Malela. Alana diihuthon bapam dohot omakmu saringkang ni solat Malela i. Jala adong do tong undanganna tu hami saringkang ni solat Malela, bahwasanya na hadir do hami disi. Tung otik manang na tipis togal annon na dipasahat ni saringkang i, hami mandok unang diparadadan hamu annon, pasupasu ma olo i. Mauliate ma. Hami, biar tadi kuliah di rumah, samula di kuliah di rumah. Dohot ma Pasirola. Ima di na manjalo pasupasu dohot pasareheon. Anakkon ni hurianta i, dohot boru ni hurianta i. Dison huboan hami do ulos. Alai ulos. Ugana kita. Ulos. Antong mangulosi tong di Debata. Asa holong ma songon dia di Debata. Bintang ma inna na rumis, jombang ma i. Kita nai ma tong ka Debata. Anak di hamu diri, boru pe torop dongan. Hami Edwin dohot Ito Matata. Hami do dongan sapunguan ni on, ya. Hami sapunguan ni ina dongan ni on, jadi pasahathon si ulos ma tu hamuna, ulos ni. Jadi molo ulos on, dalan ni tangan nami do inang, pasahathon tu Tuhanta, anggiat ma sai dipasupasu Tuhanta rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Dipasaut sude angka na sinangkapan ni rohamuna. Asi ma roha ni Tuhan, tongtong ma dilehon di hita sude angka pasupasuna na marragam i. Tarlumobi ma di hamuna dua ate, pengantin baru. Sai anggiat ma rumah tangga sitiruon, na berbahagia hamu tu joloan ni ari on. Boti ma sian hami. Tuhan. Dison ma sasaringkang ni pomparan ni Pintor Simanipil. Songon dia pe na mangido, na sesuai panggalan dasarta, jadi berat memang. Jadi di bagasan ni asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon ma tutu angka silas ni roha tu hita di joloan ni ari on. Tung songon i pe sian hami na pomparan ni Pintor Simanipil. Mauliate. Di ginjang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna na dua ma na so jadi sira, tondimuna ma mulai saonari hot masigomgoman. Amang parmusik nami, laho pasahathon ulos hami sian saringkang dohot sian huria. Baen ma musik na hombar tusi. Tuhan mauliate manang di hita saluhutna na pungu. Lumobi ma di ho, ibebere nami na ate, dohot pangoli. Bereng ma torop nami, tulang muda, tulang muda. Tung songon on pe nuaeng annon, na boi tapasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hamuna, las ma rohamu ate. Anggiat ma mamasumasu Amanta Debata tu joloan ni ari on, asa ganjang ma di hamu tong barita gabe, torop barita horas ate. Panintan do pagabe na mitabo-taboan. Ari hamu ibebere nami paboa dohot nami gabe asa topok hamu marsipaolo-olo. Sasa di solu tinogu ni holena huboan. Pasahat hami ulos on tu hamu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat manang tu parhorasan, tongtong hamu diramoti Tuhan. Amang parmusik nami, naeng pasahat ulos holong nama hami tu ibebere nami, baen ma musikna dohot endehon ma. Langsung ma dijalang hami hamu angka hulahula nami, ompung nami, hulahulanta di bagasan sadari on. Songon i ma pangidoan nami sian hami bona hasuhuton marga Simarmata. Boha hita hulahula, tagamon di? Gabe jala horas amang. Mauliate ma. Mulai sian tulang, tu bona tulang, tu bona ni ari, tu tulang na rorot, sampe tu hulahula na markido sampe hona manjai. Laho pasahathon ulos pasupasu. Anggo na mamasumasu Amanta Debata do. Holan dalan ni parhitean do hami marhite ulos sitorop rambu on. I ma sidohonon nami parjolo tu hamuna bere nami saluhutna dohot namboru nami. Jadi dison naeng mangampehon ulos nami angka laengku. Nangkiningan tangkas sipaihutihut hamu. Songon jamita na ni gareja i. I do siingotonmuna. Molo dung diingot hamu i manang aha pe galumbang na laho silaosonmuna, tung na so jadi do na gabe marmara. Jadi sidohonon nami ma tu hamu laengku. Asa dohonon nami ma, bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Anak pe hamu tung riris, boru pe tung torop. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on. Leleng ma hamu mangolu, tongtong diramoti Tuhan. Suang songon i nang di amangboru nami dohot namboru nami. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma amangborungku, patogutogu horboku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Jadi amang parmusik nami. Martelepon do inang muda sian Amerika. Anakku, Ompung Jonathan ama ni Heri, ndang tarbahen ahu be ro sian Amerika on laho mangadopi pesta ni pamasumasuon ni gereja i. Mangolu bapa uda, mungkin jalahanna do inang pe di Amerika on. Alai nunga songon i ho, ba, langka ho ma tusi, anakku, anakku, Ompung Jonathan ama ni Heri, inna tu ahu. Baen ma nangkin ho si, paboa pe tu ahu, ninna. Mangolu tulangmu na burju i, mungkin hadir do i saonari dison. Hadir do i mungkin, parpala-palana do ro sian Amerika. Ai tingki berangkat pe imana tu Amerika, janjina i do, ndang suda tahu ro tu Indonesia nang pe di Amerika, pos rohamu, inna do tu ahu. Ai satongkin do i Amerika, molo nga sae tingkina, boi do bebas ahu, tinggal di Indonesia pe boi do. Pola memenuhi syarat do ahu asa tinggal di Amerika saonari, inna. Alai songon i ma haroa. Nunga diloas Tuhan. Mungkin nunga adong sataon lobi. Jadi, hata ni tulangmu do. Hata ni nantulangmu do na hupasahat on. I do asa hudokkon bere tu ho. Anggo ahu marlae do tu ho. Bapakmu do na marbere tu ho. I do asa hudokkon bere. Tulang hami, laengku. Songon i ma nang borungku hasian. Nangkaningan nunga hudokkon boru siringoringo do ho di tongatonga nami. Jala tung las do roham mangkalashon i. Da boru, unang janggaljanggal ho ro tu bagas nami. Ai boru siringo do ho di tongatonga nami. Las do rohangku, hubereng do sian pardompahanmi boru hasian. Yakin do ahu, las do rohangku. Jadi, alashon ma berengku. Parro ni tulangmon. Alashon ma berengku tona ni nantulangmu sian Amerika. Songon i ma nang laen, Ama si Ronald, di Jakarta, hudokkon do nian. Ro ma ho anggi, ningku do, ama i di Indonesia ho ningku, nunga mulak ibana sian Amerika. Alai ndang tarbaen ahu dope, abang, ho ma disi, adong ma tingkina haduan ni. Jadi songon i ma sidohononta, tarpasupasu ma ho sian Tuhan i, di pamasumasuonmon, di parrumatanggaonmon, da bere hasian, laengku, da ito, da boru. Andor hadungka tanggo tumali lombu. Andor hatiti tong tumali horbo. Saur matua ma ho martogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pasahaton nami ma ulos. Tintin marangkup on. Di berengku dohot tu borungku. Di hamuna parmusik nami. Gabe. Asa hupasahat hami ulos siganjang. On ma ulos panoromi sian si Ronald, sian Jakarta. Iya.